Mba'eichajoitépa hína mejyvy ñandivekuéra ko árape ñahesa'ỹijomiha ko Ñandejára ñe'ẽ porãite ko Génesis 34gui ñaguenohẽmiéta iti algunas lecciones jaháva ko versículo 18 al 24 pe omombe'u ñandéve la Hamor ha Siquem oho guare oñe'ẽ la hetãguándi ha opersuadi chupekuéra ikatu hag̃uáicha ojapo hikuái la acuerdo og̃uahẽ va'ekue con Jacob y su familia. Hamor ha ita'ýra Siquem, Siquémpe iporã kóva ko ñe'ẽ. Upe karia'y pya'e voi ojeapi'ouka ohayhúgui Jacob rajýpe. Ha ensegída oñesirkunsidaika ha upéi oho hikuái he'i pe táva rokẽme oñembyatyhápe jepi ha oñe'ẽ maymáva hetãguápe. He'i chupekuéra kóicha, Ko'ã kuimba'e ou ñande apytépe oiko hag̃ua ko'ápe py'aguapýpe, topyta hikuái ñane retãme ha toiko oikosehápe. Ñane retã niko tuicha ha hembypa upe yvy chupekuéra g̃uarã avei. Jarekóta itajyrakuéra ñane rembirekorãramo ha ñame'ẽ avei chupekuéra ñande rajykuéra hembirekorã. Peteĩ mba'énte ha'ekuéra ojerure, oñemopeteĩ hag̃ua ñanendive. Ha'ekuéra kuimba'e oje'api'óva, ha'ekuéra oñesirkunsidáva, en otras palabras, ha oipota ñande ave jajeapi'ouka avei ha'ekuéraicha. Péicharõ opa mba'e kuéra, opa mba'ekuéra ha'ekuéra oguerekóva ha hymbakuéra ñanemba'éta. Ñañemoĩ katu peteĩ ñe'ẽme hendivekuéra ha topyta hikuái ñanendive. Opavave osẽva táva rokẽ rupi ha ohendúva Siquem ha Hamor ra'ýpe oje'api'ouka. Mba'e la ojehúva ko'ápe? Ko'ág̃a gente pacífica oréngo roho oñemoĩ peteĩ ñe'ẽme hendivekuéra ha oréngo rogueru la propuesta de estas dos familias. Ha ha'ekuéra oaceptapaite la pueblo. Oconfiaiterei hikuái la Jacob ha la ifamilia ñe'ẽre. Ha oñemoĩkuri peteĩ ñe'ẽme ha ojapopaite hikuái la circuncisión ikatu hag̃uáicha peteĩchapaite hikuái. Ha ko'ág̃a opyta de acuerdo hikuái ke ikatutaha ome'ẽ ojupekuéra la ifamilia ha opaite mba'e. Péro upe ha'ekuéra nokonsultái Ñandejárape ha pe aikuaa voi Jacob ke ndaha'eiha la Ñandejára voluntad avei. Ha pe Ñandejára voluntad rembipota'ỹ ojejapo rupíngo oiko la akãrasy. Ha upéva ñañomongetamiéta ko'ẽrõ. Péro ko'ápe ha'ekuéra hombres pacíficos oñeha'ã chupekuéra pokarẽme ha oñengaña chupe ha ko'ág̃a ha'ekuéra ho'a la ñuhãme. Ha'ekuéra oñesirkunsidaikapaite por el deseo de vivir en paz con la familia. Ajépango itriste ko'ã Jacob familiakuéra ojapo la oha'ã pokarẽme. Ñandékena che irũ anítei japo péicha ñande rapicha ani jaforsa mavea voluntad jaheka hag̃ua jaiko py'aguapy ojapytépe. Ñandejárante ha'e togueru ñande la py'aguapy añetete ha oikuaa porãveháicha ha'e oipotaháicha. Ha'e toĩ nendive ko árape ha tande rovasa avei. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.